me ntxhais txhob kam rau nws nawb mog. Zaj ntawm no kuv tham rau cov ntxhais uas koj tseem tsis tau muaj txiv, zaj no yuav tsis haum rau qhov tus ntxhais uas koj yeej nyiam ua tej yam no, yuav tsis haum rau cov tub vim rau qhov koj lub hom phiaj yog ua kom tiav yam ntawd. Tab sis ib hnub koj dhau mus ua ib leej txiv, koj yug muaj ib co ntxhais, koj mam li nkag siab txog zaj no. Zaj ntawm no tham rau cov ntxhais uas koj xav ua neej muaj ib txiv tub, muaj ib hnub leej txiv muab ib lub nyiaj coj los tso rau ntawm nws sab tes. Leej txiv hais rau tus me ntxhais hais tias, me ntxhais, hauv txiv sab tes no txiv mam li muab rau koj. Tus me ntxhais hais tias, ua li. Leej txiv muab ob sab tes zais rov qab rau tom nraub qaum. Leej txiv muab lub nyiaj tso rau sab tes laug, ces ob sab tes rov qab los. Tus me ntxhais twv sab xis, thaum leej txiv qhib tsis pom yam khoom ntawd, leej txiv rov qab muab ob sab tes zais rau tom nraub qaum. Tus ntxhais twv li ntawd txog peb zaug tab sis tsis tau li. Zaum thib plaub, tus ntxhais mam li twv tau. Thaum leej txiv qhib yog ib lub nyiaj xwb. Leej txiv hais tias, me ntxhais, koj twv tau ib zaug lawm, tshuav ob zaug. Yog koj twv tau ob zaug ntxiv, los ntawm zaj no rau koj, nim no koj loj tiav nkauj, txhob muab koj lub cev rau txiv neej pom ib zaug li nawb mog. Thaum lawv tsis tau pom, lawv xav pom kawg nkaus li. Lawv yuav lav txij ntuj txij teb kom tau pom koj lub cev, tab sis tom qab koj muab rau lawv pom tas, txawm koj xav kom lawv rov pom dua ntxiv los lawv yuav tsis xav pom ib zaug ntxiv li lawm. Koj tseem ceeb thaum lwm tus txiv neej tsis tau pom koj lub cev xwb mog me ntxhais. Leej txiv thiaj li hais rau tus me ntxhais ntxiv li no, me ntxhais, thaum lawv tsis tau pom koj lub cev, lawv caum koj mus rau txhua qhov, tab sis tom qab lawv pom ntsib txiv neej txoj kev nyiam koj yog 100%, koj txoj kev nyiam nws yog 50% xwb. Lub sij hawm no txawm koj tsis muaj nws los tsis ua li cas, tab sis nws yuav tsum muaj koj xwb. Nws saib koj tseem ceeb tshaj plaws, nws ua txhua yam rau koj. Tom qab nws tau koj lub cev, nws pom txhua yam ntawm koj tas, txoj kev nyiam ntawm nws yuav nqis los ua 50, txoj kev nyiam ntawm koj yuav nce mus ua 100. Thaum no ntag lauj, yuav zoo li leej txiv uas qhia rau tus me ntxhais hais tias thaum nws tseem tsis tau tau koj, nws yuav caum koj mus rau txhua qhov, tab sis tom qab nws tau koj tas ces koj yuav caum nws mus rau txhua qhov. Yog koj tsis caum nws, tsam nws mus nws tsis tuaj lawm. Yuav ua li no mus txog thaum koj dhuav tus txiv neej ntawd. Qhov tseeb hauv lub ntiaj teb no, txiv neej yeej muaj cov phem thiab muaj cov zoo, tab sis Hmoob hais tias ib lub quav tsuag ua tas ib tsum mov, txhob cia ib tug txiv neej ua rau koj saib tag nrho ib tsoom txiv neej tsis zoo. Tej zaum nws yuav hais rau koj, yog koj tsis muab koj lub cev rau kuv, qhia tau hais tias koj tsis hlub kuv. Tab sis me ntxhais, qhov koj hlub nws tsis yog los ntawm qhov koj muab koj lub cev rau nws, qhov koj hlub nws yog los ntawm qhov koj tsis muaj lwm tus kam lees nws tab meeg sawv daws hais tias nws yog koj tus hluas nraug. Koj mloog nws lus, ua li nws hais, txhawb nws, tab sis tsuas yog tsis muab lub cev rau nws xwb. Yog ib hnub neb tsis sib tau, nws yuav pom hais tias koj tseem ceeb heev. Yog nws mus yuav dua ib tug poj niam, nws yug tau ib co ntxhais, nws yuav qhia nws cov ntxhais ua neej ib yam li thaum ub koj ua rau nws ntag. Yog hais tias neb ho sib tau, hmo ntawd koj yuav tshwj xeeb rau nws heev, vim rau qhov peb txog tsib lub xyoos uas neb sib paub, nws tsis tau pom koj lub cev dua ib zaug li. Tab sis yog koj muab koj lub cev rau nws tas lawm, nco qab ntsoov ib hnub neb tsis sib tau, nws yuav coj koj mus tham rau lwm tus hais tias tus niam no lossis aib pog ntawd thaum ub nws yuav hais li no rau lawv, thiab ib hnub neb sib tau nws yuav hais li no rau koj. Thaum ub wb tsis tau sib yuav, tus neeg zoo li kuv twb tau koj lub cev, tseem muaj lwm tus zoo dua kuv, lawv yeej tau koj lub cev ib yam. Lub sij hawm no yuav mob koj lub siab, koj yuav khuv xim heev hais tias ua li cas thaum ub koj tsis tswj koj lub cev txhob muab rau nws, hnub neb sib tau nws thiaj li hais thiab thuam tsis tau koj. Yog li ntawd ceev koj lub cev kom zoo nawb mog cov me ntxhais. Zaj uas hnub no kuv coj los tham muaj lub ntsiab lus hais tias me ntxhais txhob kam rau nws nawb mog. Los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.